Agraw n yimsudar iqbayliyen n Québec d Kanada, le réseau des professionnels kabyles au Québec et au Canada, ad wen-d-heggin ass n umenzu n bujenber i d-iteddun, gar 12 d 6 n tmeddit, yiwet n temlilit n yimsudar, un salon des professionnels, di lkullej Ahuntsic i d-yezgan di 9055 rue Saint-Hubert. D timlilit ad d-yesduklen akk imsudar, les professionnels, iqbayliyen, d iɛeggalen n twacult taqbaylit n Québec d Kanada. D timlilit anda ara wen-tettunefk tegnit ad temlilem, ad tissinem, ad temjadalem akked yimsudar iqbayliyen. Ad d-yili ujbad n warrazen, ad d-ilint tẓidanin d tissit. Ilit-d di ttiɛad s tuget. Tiwwura llint i yal yiwen, i tal yiwet. Anṣuf yes-kent, anṣuf yes-wen.